le ba le go trading and projects TNP re tlile mo motseng wa Bokwidi ka Park and Break ka mo sekolong se ke sefe Kolobera Masubane le barutwana ba mphatho wa Marematlou kopane ka mo sekolong se go tla go bona movie wa buka ya lena ya boiphitlhetseng ke sekolo se fele sefe Serema High School le Charles Maragano le Kolobera Masubane o kwele jalo re a go bona movie wa danko go go organize batho ba go tswa ko kunye ya boiphitlhetseng and then baeng ba rena ke gona Kolobera Masubane dikolo tse re le mo ditile mo today ke tse tharo ke sa Kolobera Masubane se se Houston and then re na le ba Charles le tla ba bona ka Maroon Charles Maragalane and then ra ba le Serema ke na le abakekana ke molaodi wa company ya Lejo Trading and Projects company ya Lejo Trading and Projects TNP ka Boripana e dirile movie wo wa boiphitlhetseng ke buka e bona go tlela go tsana ba mphatho wa Marematlou ya go ngolwa ke Dr. Lesiba Teacher Maposa wa Pale ga sanga go ba le movie wa buka ya Sotho sa le wa go ba ya buka ya Sepedi movie wa boiphitlhetseng bona wa batho Ina Junior Kudura from KR Kolobera Masubane Nake from Riboni ona respect even though papa ga ya no musha sekolong general child but ano tshela pele a mo respect tsenga belo ba tlo mo disrespect nna ke nna Matshepelo Marawa from Serema High buka we phitlhetseng e ruta gore sephira se ya re se shathu ba gwane re bone gore re bone o ba utswetse gore ke mamuthushi wa gagwe le ona re bone gore makhunela o jile ngwana ga Benjamin the Red se tsona ka boiphitlhetseng go gore ska bule sona sona go sona se phunye o bona le Zaringi yo a bego a nobela tšhelete go ya mahuneng ya fao ke se sa tšwella gore e le yena yo a bego a ja tšhelete ya mahuneng santse le batswadi ba ka ba stinchi jang ka pajana santse ka give up santse le a tlo di dreams down